Dewch i ymweld â 𝗧𝗵𝗲 yn ardal farwrol 𝗪𝗲 i weld arddangosfa 𝗬𝗵𝗲 gan Nigel Hurlstone. O fewn yr arddangosfa, mae yna gasgliad o hunan-bortreadau wedi brodio yn archwilio diddordeb parhaus Hurlstone gyda gwisgo i fyny, gyda dod yn rhywun arall. Mae rhai darnau'n teimlo'n hiraethus, yn debyg i luniau mewn albwm ffotograffau teuluol o'r 50au. Mae eraill yn ddoniol, gobeithiol, rhyfedd neu'n anesmwythol, y math o ddelweddau sydd yn aros gyda chi unwaith i chi edrych i ffwrdd. Mae portreadau Hurlstone yn ymrithiadau uniongyrchol o'r gweledigaethau a brofwyd ganddo o ganlyniad i salwch a chyffuriau pan oedd yn glaf yn yr ysbyty. Mae nhw'n gofnod o'i feddwl yn ystod y cyfnod hwn, un yn llawn bwganod a ffantasiau ynglyn â'r person y byddai wedi hoffi bod neu'r un byddai'n ofni ei gyfarfod. Terfir ar bob portread sydd wedi brintio ar ddefnydd ac yn ei frodio gan orchydd o 𝗬𝗲𝗱. Mae cymeriadau'n ymddangos ac yn diflannu fel petai nhw'n dilyn ystym llawdewin. Fe'ch gwahoddir i eistedd yn y cadeiriau a gwrando i gyfres o straeon byrion wedi eu hysgrifennu gan Hurlstone, a addaswyd, cyfarwyddwyd a chynhyrchwyd gan 𝗬𝗵𝗲 o 𝗬𝗲𝗱 Productions. Mae rhain yn ein harwain o ddychmygion meddwl yr artist i realedd ward yr ysbyty. Yn adrodd hanesion pobl sydd efallai'n hysbys i ni, weithiau ni ein hunain, yn dod i delerau a diwedd oes neu salwch cronig mewn ffyrdd rhagweladwy sydd eto'n rhyfeddol. Galwch i fewn os ydych chi'n ardal farwrol 𝗪𝗲, cymerwch sedd a treulio peth amser gyda'r portreadau a'r straeon yma.